AF Camping, c'est-à-dire que James Calado était effectivement arrêté par sa sortie de piste tout à l'heure, ne prendra pas le départ. Pierre Michel Vaillant, et on a vraiment ça. Se réalise un autre millénaire. Sur le grand, et notamment en arrivant en bout de ligne droite des Hunaudières. Elle aurait chaud le moto, non? Ça irait?